Tania Khairil Gibran. Ibu, ibu merupakan kata tersejuk yang dilantunkan oleh bibir-bibir manusia. Dan ibuku merupakan sebutan terindah, kata yang semerbak cinta dan impian, manis dan syahdu yang memancar dari kedalaman jiwa. Ibu adalah segalanya. Ibu adalah penegas kita di kala lara. Impian kita adalah mangsa, tujukan kita di kala nista. Ibu adalah mata air cinta, kemuliaan, kebahagiaan, dan toleransi. Siapapun yang kehilangan ibunya, ia akan kehilangan selai jiwa suci yang senantiasa merestui dan memberkatinya. Alam semesta selalu berbincang dalam bahasa ibu. Matahari sebagai ibu, bumi yang menyusuinya melalui panasnya. Matahari tak akan pernah meninggalkan bumi sampai malam merebahkannya. Dalam mentera ombak, syahdu tembang burungan dan sesungguhnya. Bumi, bumi adalah ibu pepohonan dan bebungahan. Bumi menumbuhkan, menjaga dan membesarkan. Pepohonan dan bebungahan adalah ibu yang tulus memelihara pepohonan dan biji-bijian. Ibu adalah jiwa keabadian bagi semua wujud, penuh cinta dan kedamaian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.